Elang, penguasa langit yang tak terkalahkan. Di angkasa yang luas, elang dikenal sebagai raja tak terbantahkan. Dengan pandangan mata tajam yang mampu menangkap gerakan terkecil dari jarak hingga 2 mil, elang menjelma sebagai predator langit yang menakjubkan. Sayap mereka yang lebar dan kuat memampukan elang untuk meluncur tanpa suara di antara angin, melacak mangsa dengan presisi sempurna. Sebagai salah satu burung paling cepat di dunia, elang bisa menukik dengan kecepatan lebih dari 240 km per jam, memanfaatkan momentum yang mematikan untuk menangkap mangsa dalam cengkeraman cakarnya yang kuat.